Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyair mazé ekkán endilla ham solé, kissú báiyainde zani fariyóre no zani fán gorí. Kissú hamoré cúzuk faile barbar gorí. Uggúa maiyafuar de morotfua bicí ador muhábbot gorónor zoriya, héndilla maiyafua zudi morotfuar borot uçíyóre aizar goi de óile, ódode bisara sarar mazé morotfuar hosúri dóre. Uggúa morotfuar de maiyafua héndilla bicí ador muhábbot gorónor zoriya, morotfua zudi maiyafuar borot uçí zar goi de óileyo, ódode bisara sar gorár mazé héndilla morotfuar hosúri dóre. Maiyafua uçí geleyo morotfuar hosúri dóre, morotfua uçí geleyo ódode morotfuar hosúri dóre. Yiánor duara maiyafuainde cúzuk faile endilla ham barbar goré. Hétolla e hamán bisar walire hoó zar, onora morotfuaye abiyata, maiyafuaye abiyata ódde óile dini zone miliyóre óde ekkán ham. Ador muhábbot hoóde yían honó ezzone no goré. Yían duni zone miliyóre ekkán ador muhábbot boni aiyé. Yíanoré zudi onora ettorfiya zudi maiyafuar hékule thaniyóre gorí dódde óile maiyafuainde barbar hosúri goitté no dhoraibóu. Hétolla maiyafuain morotfuain, onora bisar wali ókkole maiyafuain morotfuain héndilla ettorfiya no gorí cóman odikar bisar gorí zaiba buli añára acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bidiyó bicí bicí share gorí diyó, zenníki oinno báiyainde dekít fare.